Napa iki? Boloten, Mbak. Ndi? Kalau kayak gini siapa yang nggak kaget guys? Ternyata cuman mau nunjukin dakinya mesin cuci. Jadi dia tuh seneng banget seharian take video nyobain ini pembersih mesin cuci yang Uniclean yang katanya tuh bisa bersihin tanpa bongkar-bongkar mesin cucinya. Berhubung mesin cuci si Mbak Vika ini udah 3 atau 4 tahunan dari pertama beli tuh belum pernah dibersihin. Jadi ini dibersihin guys tuh tinggal dituang aja, dikasih air dulu 1/4-nya mesin cuci. Terus diputer selama 15 menitan tuh baru aja diputer dakinya keluar semua guys tuh. Kan sampai kayak gitu, bayangin itu bakteri sama virusnya kayak apa ngumpul. Kalau udah tinggal tambahin air aja sampai penuh guys. Tuh diputar lagi. Pokoknya cara pemakaiannya tuh ada di kemasan, kan nggak perlu repot. Ini hasil akhirnya kayak gitu, parah kan? Kalau udah ini kita tinggal bilas aja sampai bersih. Dan ini hasil akhirnya bersih banget kan? Kalau bisa mesin cuci itu 1 bulan sekali dibersihin guys. Jadi kuman sama bakterinya tuh biar nggak nempel. Oke, buat kalian yang mau boleh cek keranjang kuning guys, Uniclean.